Kanchanpuror Dojda adamor Jagat Jyoti Buddho Viharor Bihar Porichalona Committee-r uddoge aro ei Bihar oddokko Gyanojyoti Thero Bhantebor uddoge ecche ta adamot gono sromon dikke diye oi 3 din bebi. Iyot bidorshanacharjo ijebe agegi Doctor Grimanando Mohathero Bhante. Ecche tarare gono sromonot tarare Buddho amolor jedokke gurinei bhante sromonunore sige jeye Buddho, sekke gurinei amar Doctor Grimanando Mohathero Bhante sige jar. Se loge ecche aro bekkunor hitottei, mongolottei, sugottei, Dojda adamunor bek dayok dayikar mongolottei bilinei sromonunno loinei loi pindu soron tara lamilak. Hajei Buddho dokken jedokke gurinei Buddho dhormo prochar guri jeye, pindu soron guri jeye, sekke guri do hajei ikkunoi sombobo noi. Tar poro Buddho hoi jeye onusare sei pottan adebar chesta gora jar. Edokke gurinei dimma attei prottek adamor maje moddhe gurinei ekke gurinei amar dhormoganore, sroddhaban dayok dayikagunore sigana dorkar. Haron ajkal dega jatte amar bej gurinei morot somprodayun hiyongot janagan prai puri pellondoi. No jan hole sugoi. Bojore ek pollayo no jan. Ma bonun do hajei dega jai, siyong dedegoi hiyongot jade. Hintu amar morottunore dega no jai. Te hajei edikke gurinei ecche amar sroddheyo Doctor Grimanando Mohathero Bhante tarare ja pare sige jar, Buddho hoi jeye hodagani tarare langel duri ibattei hor. Tara 10 sil, dutango silun, 13 prokar dutango haje palebar sombobo noi. Kintu Buddho jedokke gurinei pindu soron gocche, sabek loinei loi, siyen tarare ja pare sige jar. Senottei pindu soron gurinei guri dutango sil palele hi hi phol oi, se pholaniyo bhante dole dalen bujei di jar. Pindu soron goranar poredi. Te hajei amar sroddhaban dayok jara agon, ei pindu dan dile hi oi, ar dutango sil palele hi punyo oi, siyeni amar Doctor Grimanando Mohathero Bhante ekkore digol gurinei bujei di jar. Punyo sara hono mukti nei, bege hobor pei, tar poro ami sittun durottei. Haron hormoi amare jormo gorai di. Hormoganere, hormor gudiye amar jormo. Gom hormo gorle duni hulot, gom hulot jormo dharon guri pare. Iyen Buddho hoi jeye. Hintu pap gorle ui gorib kulot jormo dharon guri paiyoi. Se hodayo bhante digol gurinei dole dalen bujei di jar. Te edekke gurinei maje moddhe amar dayok, bej gurinei morot dayokkun enne gurinei 3 din, 4 din, 5 din, 6 din, 7 din gurinei dhormo sojja gorana proyojon age. Bana bana 500 sil loinei loi olor guri thenei tei no obo. Maje moddhe 10 sil loinei loiyo palon gorana dorkar. Se loge uposot sil palon gorana dorkar. Otto sil loinei loi aro gome dalen se otto silor somporkeyo hi punyo oi, hi gom oi, se bebareyo ekkana maje moddhe morottun ene sojja goranagi dorkar. Kintu otto sil angucche purnimai bana buro milegun dega jai, amar morot dega no jai hono jagat. Peleyo ek dijon hub hujit. Edikke gurinei din din amar dhormogan lugi jebogoi. Te senottei ei Reboto Bhante YouTube channelor jugedi tomare bekkunore degebar chesta gorongor. Ecche Dojda adamor Jagat Jyoti Buddho Viharor Bihar Porichalona Committee, se loge Bihar Oddhokko Gyanojyoti Bhantebo, tarar adamor homba ekkan dol punyo hola, punyo hamibar iye guri don tara, soba guri don, dol guri don. Senottei tarare bekkunore ashirbad gorana dorkar. Ei punyo haje tara loge hamakkai jebo, je punyogan tara loge hiye saba dokke gurinei obossoi jebo, edikke gurinei punyo hamot bege uje ejana bekkune dorkar. Ye sroddheyo Grimananda Mohathero Bhante bego akkol. Se poredi age aro bhante agon, Gyanojyoti bhante buyo age, Bihar oddhokko bo. Se loge sromono, jikko sromon oyon tara. Ei amar dayok dayikagune pindu dan dedon. Ei iyot do nijere onubhob guri paror. Bek jidukkun manuj agon, ei iyot pindu di bana mile, hintu morot nei pindu dan di. Te hajei iyeniyo ekkena hono somoy amattun rini sana dorkar. Bana bana milegune pindu dan gorle noi, morodeyo pindu dan gora pore. Maje moddhe ei sei punyo iyegani do amar somar bodana dorkar morottuni. Karon punyo no gorle sekke no obo.